Ecche ole 27 tarik, 11 mas, 25 ingreji. Ei Jora Bridge Deginala dokke mile morot je hono ham gotto sele ekkan gyan lage. Je je ham guribo, se bisoy nineni jarattun gyan no thebo, tara thogon, tara porajoy on. Hijik kajak goronne gurun ekkan nigili, sigun oi durot jo. Te kaje tumi iyot je Changma somajor moddhe hoyekkan bari huobbej jormo oye. Ademe ademe hiyong tulona, andacche onne bhante onna. Gore gore mot hana, ar ekkena hede palle nije nije dangor holana. Ser pajjon manje manile Indro rajattun bai sreshto holana. Iyeni olode huobbej munissoror. Ei huobbejor karone hono jagar moddhe santi eni no pang. Te tumi yo hiyongan tullo. Ei hiyongan tulode hon pondite iye gocche? Anya jagat hiyong no tuli. Indi bangi jai, indi bangi jai. Indiyo soratung, indiyo soratung. Iyenit olode senotte hiyong tulode Buddho hoye, binoyot lega age. Hoyekkan 32-an porjonto osubide oide jagat hiyong tuli no pare. Te senotte olode ekkan diyan noi, 32-an porjonto, 32-anottun je hono ekkan osubide ole hiyong no tuli. Bor podo huri, bor podista huri, pani gado huri, hedo huri, omonusyor upodrob, bangi jebo, podgador obab, panir obab, majje jade hosto pebak, e anye gurinei. Ar gondogol bajibo, botaro huri, ar bor bor pagocche ajo tole, sadra madat, sanye gurinei bor sora parot, bohu jagat hiyong tuli no pare. Senotte iyen tumi goccho ei dukke manuj suk, santi, ekkan nirapotta pebatte, dhormo sikke guribatte. Te toma poribatte niloi dhormo sikke yo nei, ar ki, te iyot otto iye hiyong tullo. Hodar hoda. Buddho bole bhikkhu di jon tele adiye jaga nei. Hubot otto sil lobar ghor. Hubot otto sil palebar ghor. Hubot sromon onne thebar ghor. Hono jaga nei. Se bade aro ei purbo puruso bhasai hoi, Buddho yo sei, bekkune hono monusyo upodrobottun rokka no pan. Soyong Buddho somoy moddhe Buddho bhikkhu porjonto bejjot oyon, beboharik bhabe omonusyo upodrobot pori ne pori. Onek jon bude pejiyegoi, bohu jon de ebeyon, hono hono jon pora no aran. Te senotte nije hoi paro, ei sora oi sora ditu, ini hoide tuding hola. Te ei tomar bala no morotte aro. Ei anya onothikte jagat hiyong tulona. Te tumi poran bajebatte, mok poloi, alola dulala gurinei hebatte, je somosto tumi ei je jaga jomi, ghor bari, seni hini paro. Ekkan hiyong tulibatte tomar. Yogale dhormo sikke gurinei guri, susikkito oinei, yogale santi edeinei, poroborti hono ekkena odit ja hosto pela, bortoman jibonot ja hosto por, ei hostottun hono ekkena bobissotedi ajer oinei, hino hule no jeinei, hompokke durlob manob jibonan pherot peinei be. Hono ekkena dole dale thei paro kina, thei paro kina, jar jiddur ayu age, se uddeccho loinei loi dhormo prodishta gorana. Se dhormo prodishta gotte eto tomar hiyong lage, jaga dibar tomattun hiye iye iye, holi iye goro, ei onoditte jaga. Te iyot Hono gale, senotte hiyong tulode do hoi dillo. Bohut bondit dorkar. Te grihi bondit, bhikkhu bondit dorkar, tuline tuli. Hodokkani upodrobot hiyong tuli no pare. Seni bekkani babi buji hiyong tulona dorkar. Ei senotte olode tumi hub songkipto bhabe hoi dillo. Ei je muro muri sero manuj, ar je Urdu ot podang dang jagat agon, sei manuj ubhoy pokke jattun gyan nei, te olode dugi. Ar ek hodai ontordristi gyan ba e huleyo noi, o huleyo noi. Sotto dhormo protyokho gocche gyan loi reni sele, honokko sotto, honokko poranbola kiyoi sugi noi, bekkun dugi. Se bade aro ikke bottoman dinot ba Buddho somoy moddhe, dinor moddhe dega jai, Buddho jekke elo, sekke rajogun, dhonigun, srishtikulotto Buddho jormo ole bekkune sidu jeinei je Buddho hodagani gom peinei tara mukto oi jandoi, sroddha utpotti oi. Hintu bottoman dinor moddhe dega jai, jigun duot agon, ar town-e town-e, sore sore agon, taralloi ar jare toma dokken jara bidiredi ye manuj bohu bej kom. Te toma dokken jara bidiredi ye manuj jotheshto dukkon bujon, kintu upolobdhi gori no paron. Sodhormo sikkha gyanor obab. Ar sodhormo sigi peleyo, sigibatte tarattun icche nei, bujibatte tarattun chesta nei. Te jekke no sigibe, no bujibatte chesta no goribe. Sigun osikkito oine than. Osikkito manuj jorme jorme porajoy on, thogon. Te ikke somosto je Changma jador moddhe, ek hodai ei dejor moddhe, je jinissan nahi ikkine tomar mile morodor hub ekkan siyan nole poran no baje, siyan nole obosta harap, tin dino no bajibo. Je mon manosikken guri utti, ibe olode durlob manob jibon dongso obar ekmatro karon. Siyen hi jinis? Raja dhormo ar Buddho dhormo, somaj dhormo ekkano mil nei. Bottoman dinot nibuli sere ago, duo podang dang jagat ago, ba bileti madi loi tulle pakka gore nibuli. Tumi agode jare nibuli, sore bondore agonne gune olode gore nibuli. Manuje ar gore nibuli, tumi olode gaje ar tarume nibuli. Nibulit agon. Buddho dhormot mui peyong, gom raja dhormot ekkan sikke age, Chin, Japan, te mui yo jibone no geleyo onek manjottun mui pijor gorong. Te Chinor, Japan ba bibhinno rastro obosta bebosta henjan. Te tara hoi duon, Chin, Japan Buddhor adorsho hiju age. Ar ei dejot je bojobas goror tumi ami beboharik bhabe, ei dejot agedi elong nahi no elong, iyen kiyoi guarantee di no pare, hintu pittimi bugut elong. Bibhinno norok hoite orthat sorgolok, ei bidire prai sotto ghor guri guri thedak. Te kajei jidukko nahi jat agon, sob saide dega jai ei Buddho jat ar Changma dhormoan olode utkristo dhormo, santo sisto dhormo, lokki dhormo, mon sthirota dhormo, somaj niti unnoti dhormo, hojje herengal bajeye te somada dinedi gocche nei gocche ekotaboddo gurinei thaide dhormo, iyan olode utkristo dhormo, orthat sreshto dhormo. Hintu siyanor moddhe ekkini ei Changma Buddho somajor moddhe oye deki, hojje herengal, bak bondon, sela hulana, porospor poran bolare suji hana, ar poran bolare manosik dondo dena, poran bolare jedokkon jeda age, ei bipodot pelana. khoti guribar chesta gorana. Ei se karone Buddho dhormo uju guri hodo gele, te tumi hi, tumi hi santo sommuk dristi jat, nahi osanto mitte dristi jat? Te santo sommuk dristi jat, gom jat, gom bongso judi ole, te gom dhormo judi bujile, tahole tara ei somosto golo dukkunittun tara farok pebak. Te senotte town-e bondore berele mor je uccho goregoi, sittun sodo gune, hajar gune mor uccho goregoi, jare jare nibuli sere sere berele. Mui manjor segara sinne se habor sugor, degree dhari, segara sinne se lokko tiyar giri, dami dami gari, janiyan segara sinne mui no berang, janiyan dok sinne se mui dhormo hoda no hong. Senotte je Changma somajor hoda jen hoi dibo, somogro dejot teleyo, Bharodot jesiyo, haja hure hure ekka ekka beriyongoi. Bharodo bugut do no somong. Te jara beran, tara honde, sattan rastro, Tripura, Mizoram, Manipur, Nagaland, Arunachal, Meghalaya, orthat Shillong, ar Guwahati, Assam. Ei sattan rastro bade Guwahati pele gele nahi Bharot degegoi. Iyen manje hon sebar jaga sidu age. Mui do sidu no gelung, ei hajai hajai hiju hiju bereyong. Bereinei bere tomar je sobab, idu sei dejot je sobabpan oye, ar bale dobar hono lokkon nei. Buddho dhormot lega age, debotai pijor gurinei, Buddho hoide, bilinei boiyot lega age, ei Mongol Sutro. Tomar olode ekkene sudu lega, sudu lega, sudu lega. Bana lega, oi debiyo lega, noi debiyo lega, sudu legagan noi tumi ekkene mile boro besto. Joto boro sompotti amor, lega pora pijone bek pojeun horoj. Tahole lega pora loi hoijon manuj bale dodon? Ta Buddho sastrot hi age? Raja sastrot hi age? Gyani sastror moddhe hi age? Lega sigine tui bale no obe, sene pagra obe, sanda obe, gundo obe. Ma bap no sinibi, itto hudum no sinibi, ihokal no sinibi, porokal no sinibi, kormophol bichchej no goribi, tahole se hubidde sigine hi lab? Lega pora sikke jug ecche, bogganik jug ecche. Jotoi bogganik jug ecche, totoi manjor dhormo nei. Jemon Musolman dhormot sugor era hana bondo, tara sugor era hadon. Mod hei no pare, mod hadon. Guj hei no pare, guj hadon. Hoda hoda. Mije hoda hoi no pare, mije hoda hodon. Musolman dhormo hoda hoi dongotte. Te mabode palla loi, je hono meter loi, hom di no pare, ikkine mabot sur gotton. Bekkani ikkine tarayo dhormogan ei digital jugeinei tara dhormoano tara dole dale acharon guri no patton. Thik toma Buddho, Buddhist-uno, tumi jegun Buddhist kolor, ohingsa porom dhormo, Buddho dhormo olode. Hattun ohingsa porom dhormo age? Bekkunotte hingse porom dhormo oi jiyegoi ikkine tomattun. Hingse olode bipodjonok dhormo oye tomar. Hingse porom dhormo, oi ohingse porom dhormo nei. Te se karone lega sigo, osubide hi? Buddho hono sikkar birodita te no gore. Je hono jone gom sikke gotte Buddho utsaho di. Te kajei tare hoide Buddho. Pittimi bugut jedokkani nahi kusol age, manob kolyan, nijor kolyan, jador kolyan, somajor kolyan, dejor kolyan, onyo dejor kolyan. Iyo jibone mongol, bobisot jibonor mongol, mongolan tani ane. Jonmo hoite sej jibon porjonto suk santiyan briddhi oi, bari eje. Ei se sikket Buddho hono birud no gore. Tobe ei senotte olode ikke mui no hong, no holeyo tomare di ekjonore hongor, lega pora sikke juge ecche, lega sigo. Bana sennoi tumi somoibo no hadeyo. Karon lega sigette hitte baji oitte lega siger. Te hoi bej lega sigine manuj bajodon, mor ekka hoi jode. Jibe lega sigette adam somajottun ekkuredi jalloi sagori pele. No pele idu age agori. Te tumi lega sigo na. Eight-ot sigo, nine-ot sigo, matric sigo, IA sigo, BA sigo. Te tumi bana lega pora sikkenor ajai no thakko. Mui BA pass, mui IA pass, lala baji gonne, hada hatti pant pininne, battomana hulo dokken siribo bit bicche gurinei, berele te degree bai tomare ban no dibo do. Te bhat hedo ole kormo sige guribo do. Te Chinot, Japanot, ei je hoda songkipto bhabe mui je pijor guri loyong, ta pijor guri loinei loi, sei Chin Japanor hoda jeni pa oye, tara olode sudu kormoanore tara bej gurutto duon, senotte tara thaguye bej. Te ekjone BA sigok, MA sigok, te je hono ekkan bajibar kormo songstha te sigibo. Te sigine sigi, nana puruar hali gori, nana puruar adorso, te sigine sigi, nijeyo bajibo, deje bideje unnoto dej biline tara kormor marpode bibinno poja banei banei sobbo jat biline tara hole jadon doi sara bichor moddhe. Se karone tumi je ijebe tomar jatiyo sanskriti, jat rokka, dej rokka, ihokale rokka oi, poro jibone suk santi bari eje, seni tomar sompurno dhongso oi gelo. Ikkini tumi so, purbo puruje hingiri ela, purbo puruje toloi buno, bera buno, sabara buno, mejang buno bekkani elo. Ikke tumi bana plastic bebohar goro. Purbo puruje somosto ghor bari hi loi banyon? Bed to, ikkine somosto bajarottun tumi bed kini anogoi, plastic-o bed. Tahole se biddeni tomattun bekkani lipto oi gelo. Siyen ekkan kormo songstha. Tumi bed pero, hallong buno, lei buno, jot daba beja jai, daba bano. Tagol lagana siyen ekkan kormo songstha. Ikke tagolo lage no jano ham goro. Hamajjettun tagolo lage anogo. Huddur porjonto tumi ikkine bodro juge eccho. Sini bodro no oi. Korme bodro oide. Alsi loi bodro no oi. Ei je nije kormo songstha loi bodro oi. Ei tumi do tahole ikkine tomar jatiyo sanskriti huddur porjonto arela. Holotte Changma, holotte Buddho jat. Changma holor Changma jatiyo sanskriti tomar hi age? Huo bechchani age do gomani nei. Huo bech hi age? Dali baja, mod bang hana, nege muge hojje bajana, beye beye donda dondi, jaga hara hari, sur gura guri, Ponchosilor birodita, Ottosil no palana, no palana, Ponchosil no palana. E somosto huo bechchani hintu age. Boji anode, huo biyaj, mode bange hana, dali haba hudo gorana. Te dhormo mote adame adame hiyong, eriye eriye hiyong. Bana, Deginala thanabot hiyong pijor goillongi. Beboharik bhabe jeni parbotto hiyong, sada siyen parang holakke. Te Bono Bihar ar e hiyong ebile 103an. Tahole ekkan diyen hiyong. Te 103an hiyong. Tahole 103an hiyongor moddhe tahole tumi hoibe dayok, 103 jon hiyong, 103an hiyong. 103 jon mile morot Ponchosil palor kina hintu sondehojonok. Ek bhikkhu dorson golle, kompokke 8-10 hajar manuj poriborton ona usit. Se jagat tumi 103an hiyongor moddhe 103 jon mo jana mote nei. Toma jana mote yo nei parapang. Ponchosil paleye, Ottosil paleye. Hi oi nei? Tahole ikkine tumi hi goror? Eto je borbad jebar lokkon oye. Tumi ja lega sigo, lega siga na ekkan ta gongan seba. Je no pare lega sigi. Ta Buddho ama dhormo do age. Hi age? Je jara bidire jei no pare, bhikkhu, te jara bidire no jei. Je adamot thele hosto pai, tui jara bidire ja. Hintu town-ot jebatte lalabaji guribi ar sudur budur guribi, te hintu hono sikke nei Buddho dhormot. Tahole tumi lega pora sigi no pare to sibere sigo. No pare to sigo, sibere agroho nei to tumi sigo. Lega sibar jat agroho nei. Legagan hoide jinghani bale dobatte ekkan dok dega no jar, tare tumi hali guri sigo na. Ne? Pagra laga hali guri sigo, alsona hali guri sigo, bagan tulona hali guri sigo, ghor tulona hali guri sigo. Eh? Ta se sigile te dole no bajibo na? Te hali gojjer beton hudukko pa? Dinno. Dinno te ham gorok ba no gorok, dole dale mukko palebo. Lega pora sigine sorkari sagori ole, tattun somaj nei, mela mejban nei, suk duk somajore te no siner, Ma bap no siner. Nijo mokkole pojjonto somaj parok teba. Tahole siyen olode lega pora sikke brainir joggota. Te dukke manuj bidde sigili, ma bap seba guri parer, somaj siner, somajo suk duk bujiyer, te hi jora bondhonor suk duk bujiyer. Te ei dinno duk gurinei belle pua mokko muoni deger. Siyot ekkan sontusti, girihir sontusti. Dinno ham gurinei guri. Gorot judi tumi je je ham goro, bodro ham goro, obodro ham goro, adorsho bidire ham goro, adorsho bare ham goro, ham gurinei guri judi duk ja pela, gorot ele judi mukkore judi hottal pogi, mora hijekkare, puo jigun sereng sereng hanodon, madi dola loi, madi loi lutput oyon. Ar mukkore enne indi ek paluk, undi ek paluk, lora hiye songora dok, pal marer, homikke he. Ham gurinei dukki oikke hodok, no paba. Mukkor puor osanti deinei de. Ducchoritro harappani deinei de. Aro no mon bare dukkon. Toile no mon no paba olo. Dukkon aro bare. Girihi dhormo. Duk ham guri, je hono ham gurinei judi 17 mon duk pogoi, mokkore judi adorsoban degogi, niguj niguj hoda hor, puo jigunore goccheye, ghor bari jotton gocche, buro buri thele buro burigunore dole dale jotton gorer hobor pele, buro burire hosto no der, nekkore deinei aji aji tare dole dale madar, jar lobiyot gora pore lobiyot gorer, tahole 17 mon duk bekkani pureinei aro 11 mon suk bari eje. Iye girihi. 11 mon suk bari eje. Oi ne noi, toma girihi? Ei senotte olode tomattun jebhabe tumi lega pora sikkiye, no sigile poran jabo, je somajot ikkine jeni gori utti. Kintu sedokke judi tumi sot choritro judi sikke, sikkito oda, susikke judi sikkito oi paride, bade habore, hei paro, thei paro, othoba thei no paro, manosik tumi eto dukko no peda. Tahole ei ikkine tomattun Buddho sikke gorana dorkar. Toma dokke nibuli sero manuj, ei igun mui prosongsa gorong. Hi prosongsa gorong? Sudu nibuli sere tele prosongsa no gorong. Nibuli sere tele onek suk duk bujon manche. Jemon je manuccho somajor moddhe brainy obo, A plus pebo, T plus pebo, ei GB 5 pebo, orthat jeda 5 pebo, uju guri hodo gele. Te sibe adamot te suk duk no bujibo. Te ikko mora no ragebo. Mela mejbanot ekdoma suguri era no hudibo. Suguri adore, suguro adore gom gotte no debo, gom gotte no debo. Ar je huno miliya petto puluk oyon, oja lage, oja hoja suk dukkon de pedon noi. Te brainy, gorot do no thebo, ek oja unnoto degree-tun degree gotte, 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 te sudu bujibo de degree, sudu bujibo de tenga, obij jekke pebo, daitto sudu obijjen hingiri ter sal samelebo. Aro dela jai di. Te brainy, obijjenot judi de pagi de, thik bhabe ham no gore. Laj gore bare ijjot jai. Eta buje ude se line-e. Eta tar bap, ta dagi hoibe, te sino no sini. Ta ma dagi hoibo, te sino no sini. Pittur ondo sigun, sigun hoide brainy. Bottoman jugot brainy. Te sen hotte yokal prokal brainy te hi? Baba dagi hoibe, aju dagi hoibe, kompokke tin piri jana puribo. Gedi gutti jen udik pa puribo. Suk duk udik pa puribo. Mora mritu. Ei toma dokke municchur. Ekko manuj mole siyen degor loi. Mela mejbanot degor. Manuj mole retto sogi dor loi. Manuj puro jor. Jormo ode. Holona mukko pet pire gorer. Hoja hoja jor. Hoje pani hor. Ei somotte niloi tomar onekkan dukke gyan utpotti oi. Hintu brainy bo te sini hobor no pai, te udin no pai. Te brainy ta mukko bo udo dak tocche idu pade di, dak tocche dai subo dai nigile dile. Te sino udin no pelo. Ei somotte olode bottoman dino brainy olode somajcho duk. Te jegun nahi aijjon toma dokken, brainy-une, tomar habor sugor, sal solon dele tomare giniyan. Osikkito, biyakkol mone goro. Tomattun dukke gyanan age. Hodagan oi ne no? Ei nijo hoda, se karone tumi ikke dukke mile morot. Anye nibuli serattun jodi dhormo sikke peinei pei, Buddho sasonot jodi tara puro bujjiyon, hom pokke ek tok jogo jar. Town-e bonorottun ele, brainy manjor ongso bongso ele, 7 din thagode tara mon chittot agajo baj pore, deba borak pore. Hosto pan. Te senotte tumi jaro sere ago, tomare rin sele dege. Town-e bondore je manuchun than, sei manuchun ole tumi sobat bojile tumi seyo. Ar toma dokke dukko sere, dukke mile morot sobat bojile tumi reni seyo. Tumi olode bike pede dokke. Bike pede dokke. Pada hotta diyo, baja bacche, sireo no baja bacche. Bike pede dokke no ta. Town-o manuchun olode, ei durotto ren sele degede tar dijon sere aro dijon adibe. Hune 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 egottor oyon. Pada hotta dangotte hoda hunni. Hokkore ngo turi uri thoye para hoide sego. Hokkore ngo aglang mudo gocche tara hokkore. Brainy manjune nang no anje hokkore ngo. Hokkore ngo turi uri thale uguredi ektal jaga tai, undi toledi jaga no tai. E town-o manjo hokkore pun oyon, hokkore pun, bek hun dangor, hun dangor. Mile morot. Bek dangor, hun dangor. Toledi otiritto jaga no tai, no huloi uguredi jaga hali ta. E tumi boccho de olode bekkun hi baj bojiye de do. Bekkun bocche hi. Toledi je jaga nei, uguredi je jaga nei. Toledi nei jaga, uguredi nei faga. Tahole balukko manuj bej jade. E hokkore bunun bari agatti. One no hodaga. E senotte olode, tumi olode ontoror moddhe suk santi niti adorsore tumi borgot goro. Borgot gori no parile ino bejalot poribe. Jemon hulo haja, durbol. Mo aguttun bijor goccho, holona durbol oye, durbolotto hi? Berei no parette. Na aro thebo. Je hoide berei no pare. Chitro bujei dilo. Ekso no bujocche manjottun bijor goccho, durbolotto hi? Hoide pol hojje de, leda oye de. Teyo more bujei di no parlo. Hulo haja otto hi? Hulo haja otto badi holo. Teyo bujei di no parlo. Jekke mui Buddho sasonot, Buddho dhormo sikkiya, hattun bej. Nana puruar bhikkhu agon. Sekke amolot bhikkhu homila, ikke agonne adame adame. Sekke amolot homila. Mui iyen prai 37, 38 bojoror agor hoda. Sekke homila, Buddho sikke Buddho hudu age? Buddhore do mui ar udi no pang. Bonobhantere peyong, Bonobhante tumi Buddho sikke gori. Se asa loinei lami. Bhantettun jekke bibinno iye sujug peinei hoda pijor gollung. Hulo haja ar durbol. Bhante hongotte, "Bhante, hulo haja otto do mui bujong ene. Manje do no bujon. Aiya no bujjor hulo haja. Hulo haja badi ai hor." Bhante hotte. "Na, na, bhante aro bekke thebo." Hoide badi. Sittun bara te no holo ar. Te bhante durbol di. Bol no thele durbol hoi di ai. Bhante, sitturot kolom, mon aro bekke age. Bhante hoide mui sedokkani hobor no pem. Durbol leda oye de, bol hojje de. Te ekkale bojile. Otto sillo batte gela, monot age ne hijeni bibagiyo officer Krishna Chandra. Te food office-or officer, ta pubo, ta mokko sombhoboto iti. Hi mastor nahi? Hi mastor nahi professor? Ta je hono ekkan. Hi primary nahi high school-ot, sombhoboto college-ot parapangor professor, mastor. Se iti dagi jekke MA potton, hoyekko mile otto sillo gela. Otto sillo jeinei je, sekke mui sromon elung. Sromon thakode bhante hotte tarare otto sil de. Te otto sil dilung. Otto sil dinedi bile sromon amare hakkon otto sillo hoda ho. Te otto sillo hoda juronat ja age, tara obosta buji te mui hoda hodollung. Hoda hode bhante suni age, tareyo bocchon theng di, muiyo bocchong theng di. Buji ne buji, te se ottosil loye sobabore hongotte bej noi. Pajjone nai satjone loyon ottosil. Tumi hongotte hulo haja no oiyo, toma jinghaniye lega pora siguor. Lega pora sigine sigi tumi toma jinghaniyanore, durlob manob jibonanore tumi hulo haja no gojjo. Bhante suni age. Te hulo haja hi, bujo? Bile sromon ami buji, hulo haja. Hi? Hulo haja badi. Na, badi ole siyan odo noi do. Hulo haja otto. Hulogan olode tolagan sele biriyat, hajani badi. Hoja hub homade. Borgon no tai, tare hoide hulo haja. Hurumun olode sigon, ikko hurumot tiga dage ek hurum sol dalile huloganot no ade, biye poregoi. Ar hulo haja otto, ja idu poja thobe, poja thoine to sot lokki guri thebode ja dibo, nejade bekkani dali pore, haron anyo oide. Madi uliyo suguro nango dok oide. Oide hulogan kenjong kenjong oi do, bekkani poregoi. Ek, didi olode duribar jaga nei, sero hitti. Dui, tin lombor olode hulogan haja nei, pojani goli poregoi. E tare hoide hulo haja borgot nei. E tumiyo ei durlob jibon, manob jibon lab gurinei guri hulo haja no goccho. Hulo haja hon dokkiyan? Punyo gurinei, adamot kiyong theinei, bhante pujinei puji, siyot Ponchosil no palana, Ottosil no palana, ei je nege mugore doye no gorana, muge negere doye no gorana, puojire sot sikke no dena, ar je Buddho pujo bade onno onno debo debi pujo gorana, onno onno pujo bade Buddho pujo no gorana, ar je ami ekkale muribong, no muribong edok niside guri tana, manje do niside honne, niside noi do, te bekkune honne je pholona niside guri, niside noi, niside guri thande, niside siyen hi? He? Mui no bujong se niside, manje honne niside guri than. Tumi hode no? Niside noi siyen, niside guri thai di. Pholona, tar je bipod ejer, buro obo, moribo, osuk bisuk ejer, rada ratte din, manuj odok odharmik, manuj odok odharmik, nijeyo judi se loge loge tal samelele, tahole nije odharmik, tahole ei hulo haja oi gele oi durlob jibonan. E manob oinei, hoto manobor suk, santi, nirapotta, kujol kormo gurinei guri, ihokale suk santiyan baribo, moronor pore debokul ba sorgo lugot thai jei paribo. Gom, protirup dejot jonmo oi paribo. Te ikkine sini no gottonne tomar jinghaniyan hulo haja oi jiyegoi. Bhante salam goro tiburuk tiburuk, ar bhante salamor ortho no bujo, Buddhore salam goro tiburuk tiburuk, Buddho salamor ortho tumi no bujo. Tahole dan duor, danor ortho no bujor, sil palor, silor ortho no bujor, bhabona hoda sunor, bhabona no goror ortho no bujor. Tahole tomar jinghaniyan hulo haja, borbad. Durbol hare hoi? Durbol ortho durottun bol sangadik age, hintu bejara attengani badi. Attengani judi lamba odo, horgodo dokke daba gelakkun dur. Karon pittanor ekkan biret hulo age do, durbo. Daba jedo gele hulogan gut baje. Puk pak ar jei no pare ar. Etare hoide durbol. Bol sele sangadik, hintu hissu guri no pare, se dam nei. Manuj dele, sotturo dele, sire buyo somoi, attenganiyo somoi goi. E behum more para no moribi ar tui. Hanat guri nejangor mui. Etare hoide durbol. Bol sele sagor, nabile ekko sotturo dekko ek daba do. Se ajane tokke debo, sire buyo porayo. Te mone gore de sire bo jekke hiye bidire pore hissu no de, nirapod. Tare sotturo bo no dege te mone gore de. Ode hallongot bori ne tare nije te tar bedo ne. Etare hoide durbol. Bol age, duro, bolan hono jagat hamot lage no pare. Onyo no je hodaga. Hon te de no pare de, no thingani badi de sen do, ektok joga jang sen ne. Sire boye boriyego, hissu no dege, attinganiye boriyego. Gajo sogula nejai para ode no neja. Ei durbol tare hoide. Bol sele ala jala, durottun. Ette dure judi ekjonore hamre tangore, deba guru nok jule iri no dunne angullo sini jedo. Samba shokti dur. Tahole hitte hamot lage no pare? Sedam nei. Thengani badi sirebo luge tobar jaga age. Sirebo yo luge tobo, hujut gonne hissu no dege. Ui sanolabo mudu oi. Ama do ikko sandola belode se mui prai hoi dibong. 70 bojor boyos oye, ubot enne bini thedo. Bangle baniyo sulum no uri, jummo sulum uri do. Te bangede di bhat khai, sego oja. Gelong bazarot, tara di bapput, ami di bapput. Bazarot ette, bazarottun ette, biret ikko bot gaj elo. Bot gaccho tole ami jire. Ui sabek banga, deno sabek kongo, tumo huri. Muro leja. Te jot botte, bojine son macche di jire. Dogin mukke jar goru sora. Dogin mukke jai iri renje, renjele amre dege. Mudo ejette, manuj ekka hok. Anyo ri reni jai, je dege. Sombhoboto elo, tara ei gorano tumo ittur somje. Je amre dege. Ene jo pottan benga oye. Benga oine niguri niguri ekkore ama mujungot lunge. Ui pijedi ren jaide amare no dege ya. Pijedi ren jeye, jiyede dogin mukti. Pottan benga jotokkon turedi ren jiye amare dekki. Jakke anyer pottan atte guri gujje te no dege. Gujje. Gurine uri ren jiyegi, pijedi sombhoboto doginedi jeye no dege ar amare. Jakke mudeli ala je bari ole so apar go. Ama indi indi jakke te biyani ostro nigilegi mudeli. Hojok gotte ren jiye thabo bo. Sandi bile. Dekke age thabo oi dekke de. Ine mo dam holo. Sego ja baja. Ine mo dam holo. Pulut guri gurgude pitti. Hi mo dam ine firi gelo. O ami sei de. Tar biyani ostro di sekke jonna di pani pore. Te ami deniyo no degede dokke lokki guri rolo. Bejara udiben nei ya. Tar arambo oye, teppo sari di. Pani teppo sari di. Hi ottur bo dosse tep sari de do, haje bondo no ora. Bejara, dundong de toba ikko elo. Suguri elak ek moja. Laje sigun no nonei jai, ei jara bidire bade seret de icche de. Dunno mije to abo yo, sor oye, tabo yo ani no de, tabo be ebo biline. Suguri moja bo yo dor oye. E sonno labo mudu. E tumi yo toma doga tumi punyo gore balukko jo. Tumi reni sele tomare tumi no dego. Toma pappan no dego. Othocho toma mujungedi tomar pappan sob somoi thai. Sonno labe othocho amare lajinei durot jatte do. Okke okke gunne guri te ama mujungedi, ami ta mujungedi ecche te hobor no pai. Sot agedi. Aro hangel hok buro oye do. Gujje goi di. E tumi ye olode, toma doge tumi dan sil bhabona punyo ham goro, somaj niti ham goro, tumi degotte ami aro sari or agon. Buddho murti otto porikkar dan, bibhinno songho dan, bhikkhu songhore bhat, nun bhat habelong, sotte necchole habelong, kothin sibor dan gorillo. Somaje balutto durot jeyo, pappa, dukko, osanti, nirapottahinota, bipodjonokkan tumi no degora. Orjo gorot gele mot bodolo tangi tangi. Mujungedi age. Ei, mudam. Sani bile je ta pore holo para. Ei, sotte kuhormo gotte tumi bajjo. Ei, se karone olode, iyet, ei hodagan olode hokke, Iraji Ingrejir hoda. Ei, iyet. Te, ei se karone olode tumi durot kingiri jeba. Hojje herengal, monomalinyo, Ponchosilor birodita, bana bhante dagire sebo, adame adame hiyong bani bani bhikkhulor ahil guri thebo. Sannye mon manosik, sannye achar bebohar loi poran bolar suk no. Poran bolar suk oi sudu je jot age, tare judi te sini bette sa, tahole tar suk obo. Mui bile dullob manob jibon ferot peyo, lega pora sikke joggotar hoda noi. Susikkitor joggota. Uccho sikke degree lab gorana bohut poije jai, horoj biroj jai. Jebhabe horoj gore, sebhabe tenga no pai. Judi begar thai, ama bhasai hi ajer thai, hono ekkan ham no pai, sorkari bhabe ham no pai. Susikkito ode, tenga poije horoj no lage, Susikkito odo gele maje moddhe hudu dokko, habil, grihi agon. Sotto dhormo te jotheshto jane, jotheshto buji palon no gore. Sanyen grihi hudu agon? Grihi idu jeinei je dhormo alap talap gorana goi. Sobai nole maje ekbar. Ar judi elaka sonnasi than, nijeyo sotto dhormo buji, pororeyo te bujei de, danor hoda, silor hoda, bhabonar hoda, giritti oror mile binoy niti hoda, morodor binoy niti hoda, uboy pokke judi te sini sigi ai, tahole sei doge judi tumi sigi paro, dhormo ortho pot, iyan gom pot. Sotto dhormo ortho gom pot. Ei adi jaide pot noi, pakka pot noi. Gara jaide pot noi. Siyen hi? Chittobor suk oi, chittobor santi oi. Jonmo jonmantore ja hiju banney ham gora jeye, obohela guri, lalabaji guri, bulot pori oggene, bap bondhur hoda dhorine, sei obujol pap, dukko paide, jala jontrona paide je doja pore, atte guri humei parede. Ei jen hoide kusol dhormo, gom pot. Jonmantore ja hosto pa gelo, noi de hamani guri bortomane pa jar. Aro bortomane ittun bej jotilota obo, dukkon te bara, tare hoide hupot, tare hoide banney pot. Te senotte tumi ei uccho sikkya sikkito jara sotto dhormo gobesona goron, jotheshto bujon, upolobdhi golle ar hobar nei, ar bagi no thai ar. Hono kale uccho sikke degree dhari manuj, rajo khomota, rajo shokti peye manuj, tara bekkun manuj ejonne bilinei, kormo tottot hono je lega nei. Chakraborti raja, Sommok Sombuddho jormo ole, sibe hoide gom jormo, gom kolpo. Koshyap Buddho jormo ole, sibe hoide gom kolpo. Ar juon nahi Chakraborti raja, Sommok Sombuddho no theba. Iya Koshyap Buddho, Sommok Sombuddho, Chakraborti raja je kolpo jormo lobo, sibeyo gom kolpo hoi. Sei Chakraborti raja Ashok, Somrat Ashok, Sanghamitra Mahendra Kumar, puo ikko ji ikko, dujon orohot oyon bilinei sastrot lega age. Sei orohodo bap porjonto, te aro Chakraborti raja elo. Sei moranar pore te sabecche bilinei sastrot porjonto lega age. Tahole sudur budur goriye rajar obosta hi obo? Sudur budur tali mali goriye murubbir obosta hi obo? Ei je karone joto pura degree, joto pura khomota, dhonor joggota, man sommanor joggota thai, te hintu santi no hebo, judi te susikkito oi no pare. Susikkito hene oba? Kormo pholore bichej goribi, nijore nije tumi bichej goribi, ar porore tumi bichej no goribi, ar porore tumi bichej goribi. Nijore nije bichej goribi, nijore nije bichej no goribi. Diyen, porore bichej goribi, tiniyan, porore bichej no goribi. Seran, ar porokalore bichej goribi, kormo pholore, pachan. Kormo pholore bichej goribi pachan, bobissot otide elo, bortomane agi. Heyegane rupponore te bodoli de. Monane kormoboi rupponore bodoli de. Hakke goru, hakke sagol, hakke maj, hakke piri, hakke hangara, hakke et, hakke manob. Ebabe gurinei, hakke sera gera gurinei kormoboi dehoganore te bodoli de. Dokko mittiriyo jemon ei gajore ghor ekkan tulli, nana dokke gurinei bodolan gaj. Habile olode hari hotta, gaj hotta parile tokta. Se toktaganore aro nana puror segar, tebil, almari hoite bekkani banadon. Hoto ham, edare bile ham, undi dile thege, edare dile holom. Bor bor bare banadon ekko gajore. Dokko mistiri. Iye thik ei bobo songsarot, obidya songsar, ortat mar bhubon hare hor. Jot jormo ole hono santi nei. Jormo ole mora pore. Ei tare hoide mar bhubon. Ei mar bhubonot dokko na obidya, trishna dokken dokko hali ghor nei. Karon sottogunore nana rup. Pittimi bugut jormo no on. Emon mistiri, cement po, sona po, rubo po, luo longor po, emon jinis banei no paron dok lare lare. Onek bagi age. Kintu obidye trishna dokken ki oi, ejo sanye pondit oi no paron. Obidye trishna jormo dede, poran bolare nana hosto dede, poran bolare nana rup, nana dokke gurinei jormo gotte. Ije hormo boile ije, hormo bo ije banelo, manuj banelo. Ek hodai pittimi bugut ja hidu prani agon, ei pranigun banade hub dokko. Songsarot jormo lole aji ruji, bobottun, jibottun, bujittun, mujittun, ba mamattun, bonnottun guro olo, hub aji ruji. Milebo ok, morotto ok, bekkunor aji ruji. Ei, sibe nigili jebo hoide, suge nigili no jebo, hani hani. Bekkunore jale jebo hoide, ittu hudumore. Hada hudode jemon, hudut gurinei hadabo hudegoi tar no pai. Hudi hudoi te jontrona gore. Ye, poran bolayo jormo lor, obidye jormo der, obidye trishna jormo der. Siyen hi? Husikkito, orthat susikkito jara oi no paribe. Ei jormoani uguribo. Sekke tara hi obo? Ei, ode olode hada hudede dokkiyan, hokke or tar guri para no ja, jade oi jabo dete ittu hudumore hani hani. Uboi pokke tare jara sodor, tarare buk, je buk pada dukko dinedi te jebogoi, nigili jebogoi. Ei, iyeni hittun, ei somosto dukkonittun, jemon tumi por, goribo dukkon hono hom noi, osugo dukkon hono hom noi, jala pora dukkon hono hom noi. Ar hi di? Buro dukkon hono hom noi. Bek dukkonittun dangor duk, mui buji pacchong, olode pet purona dukkon. Pet purona dukkon, aga ejana, mudo ejana dukkon. Etar uguredi hono duk nei. Osuk ole jemon daru hajar onek pire gom oi. Hintu pet puran do hono din gom no olo. Aga ejana, mudo ejana hono din gom no olo. Ei dukkono dokkiyan duk ar poran bolar nei. Ei se karone ei somosto dukkoni jormo ole iyeni pa puribo. Ei jormo ganottun hono ajir oi para jai ne? Jormo ganottun jotokkon ajir oi no pare, obiddettun, trishnattun, lubo agun, hingse agun, maramari agun, ba oggeno agunottun jotokkon nijore rokka guri no pare, sedokkon porjonto ei senittun rokka pebatte ei susikkito orthat sot dhormo sikke, sikkito ona. Porokal age, kormophol age, porokal age, Buddho pitogot jeni age, dokko bhante dagi jeni hodon, dokko giriye jeni hodon, no holeyo boiyot pori ne pori, yeni thik age, yeni jukti, yeni ojukti noi. Seni bichej gurinei je nahi giritti aro binoy niti yeni. Dole dale. Sigun ora nigilogoi, hala itte no nigilogoi. Tijjok prani. Buddho hi hor no bujongor. Mui judi ikke dogorong manjor more bajei batte sele dhormo hoda mono dukkan no thebo. Ei benguno dogotte onne poranan di boyot agede. Manjunore dhormo hoda sujug dede, te munucchor oine te aro manjore ontorai gorette. Ei je sastro lega agede bengo sorgot jeye. Puno tole mori jeinei je no dogotte gurinei. Hoda hole no sunni. Te senotte olode tumi ei senere janile, bujile, tare hoide ei susikkito hoi. Bujile hodagan? IA pass, BA pass, matric pass, dhon sompotti giri o, othoba giri no oyo, no. Tumi olode jara ei jara susikkito oi paribe, tara jibonor moddhe suk pebak, jibonor moddhe santi pebak. Te senotte dan sil bhabona punyo ham gorede. Andacche pandacche dan dile odo noi, andacche pandacche sil lole odo noi, andacche onno bhabona golle odo noi. To danor hoda bujinei dan de puribo, no bujje guri dan no do. Silor hoda bujinei buji, sil palele mongol oi, janile. No janye guriyo judi sil palong, je mongol obo, ortat monanot sittur utsaho no ebo. Jani suni buji judi palon golle, monanot aro bej utsaho eje. Te sitte tomare hoi dilunge hi, nijore je bicchej gore, bicchej gora poribo, aro nijore je bicchej no gore, siyeno bicchej gora poribo. Tar orthogan tomare bujei duong, nijore tumi hi bicchej goribi. Baredi joto puroar man sorman, dhon sompot, suk santi age, sini ekkano amonor noi. Suk agede nijor ontorot, dukko agede nijor ontorot. Iyen bicchej gora puribo. Baredi noi. Ei jara nahi baredi suk togebak, kulo hodok tenga pele seder peder berebak, sonnasi, tengaun obobey goribiak, unnoti no goribiak, tahole te porajoy oye, nischit. Toma dokke grihi, kulo hodok tenga pele, judi juara ho, seder peder mot ho, noide hamani goro, maramari tingmang, tengaun hoirani tingmang, ju helo, e somosto hamani golle, tahole tumi porajoy nischit, tumi no jidibi er. Ei siyot olode suk agede nijor sittot. Te pholona mohapurush, pholona loi dorson oine mui mukti ong, se ajai no thakko. Ei sebabe nijore bicchej gore. Aro nijore hi bicchej no goribi? Mui sugi noi, mui dugi, mui esthai noi ei pittimit, mui oesthai. Mui 1 minute jemon heyane suge no thai, monane sittun bej suge no thai. Thik ei iyot mui jormo oyong, nischit gurinei mottun tinen jinis age. Ihokale tinen jinis age, tinen jinisor pore aro ekkan jinis lak pem mui. Hi age ihokale? Ekkan age osuk bisuk, ek. Ekkan age buro, dui. Seran thebode, osuk bisuk, jala pora, buro ar moron dukko. Iyeni mottun hamakkai age, iyen bicchej gora poribo. Ar ki, moronor pore ide dola jemon, madi dola gaj hotta annye guri mela dile, te jemon agajot no thai, sibe ek hittedi jori pori paiyoi, huk gori pori paiyoi. Thik sannye gurinei, dehoganore laj tebo mon chitto boi, iyottun annye gurinei, edare iri mela dile jemon, moi theli mela dinedi, iyottun boiyerane sare ubot pellegoi. Iye monane iyo ekkale, hiyano laj teinei, monan ek hittedi uri jeinei, huk guri ek hittedi jormo lobo. Ei je jormobo, hi kormo gollo? Kormo ijebe tare jormo guribo. Ta mui be indi mela dilung tiju pebar bo, ei rekchin bijiyonne rekchin anot pologoi. Indi mela didung, pakkat polun, undi mela didung, haja madit polun. Ortat mujungo madit polun. Ei uju todung, gajot, gajo ugure polun tebile. Iye thik kormo boyo, je janye kormo gore, sanye olode monane heyanore laj teinei ek hittedi jormo loi oide. Ei jen olode bichej gora poribo. Ei heyeganno mui suge them, nirapotta loi them, ecche dinot heyano suk age, gorot, adamot, itto hudumot hono jala pora nei, hono ogodon no gode, hetto poron bhat kelung, ei sukkon mor jonomot ebo, ei jen bichej no gorana. Siyen bichej no goran. Ei senotte nijore bichej gora poribo, ar nijore bichej no gora poribo. Bichej gorleyo thogibi, bichej no gorleyo thogibi. Jukti moto bichej goribi, ar bejukti gurinei bichej no goribi. E porore thik se aniyen. Pholona ecche sugi age, ecche te puo jiye sagori gotton, te tara dole dale hadon, ghor bari tullon, khub sugi agon. Ei sen jodi bichej goroj, tahole thogibi. Karon pholona ghor bari tuli pare, puo sagori gori paron, dol dol bebsa banijjo gurinei lokkho lokkho tenga te hamar, kintu te no thebo songsarot. Sini bekkani tar pele je hebo, jaladon, poradon sini. Ei senotte tumi utpadon goro, hosto gurinei je duk kam goror, ei duk kamo bodole je hosto gurinei duk kam goror, jara tuktak bebsa goror, te iyot mor, mui do iyot heyegan hub osababik, joran prai maj der maj olo joran uttede, ei se agong songsarot. Hi karone ejer, poristiti temon subide noi. Ei senotte olode heyeganore-yo kormobol bhog gorong, soje daru no hang. No elungun. Tomare hulung ekkan otte, tumi aro more hoja gela. Ei bejal olode do suot. Mui iyot tomare ebatte noi do. Te tomare hoyonge siyen, sinye buccho ne no bujo, buccho do parapangor je hoi dong do. Guruo gari sale giye buruo. Kichu je hono ekkan je dega jeye. Sannye onek jagat sini hoi dong, hoda hole sunile saro, no sunile hintu biyodot poron. Ei senotte ecchong. Te ecchong, te ene, te tomare ei hodani hongolli, mon nole ebar icche no elo. Ta bujo ne no bujo re ol hongotte hodagani. Te senotte icche buro ago, guro ago, sagla tigi. Pojire jebabe gurinei lega porebar tomar ekkan je agroho, agroho age, ei sannye gurinei tumi giritti aro binoy niti eni palon guribar chesta goro, susikkito obar chesta goro. Judi chesta goro, ham baneba. Tai mileunore tomare hong, mile ba morot, ubhoy pokke hong, hamiye pojeboi jahate ei Ponchosil bongo no guri thei paronne tumi chesta goro. Ek. Ditiyo olode, hamiye pojeboi, pojebore obobbey no guri ne no guri. Ecche je juo, mobile loi hara, paikkara pada loi hara, ikkine siyen otiritto bej oye haragan. Adame adame, ei bodedi, hasolongedi, borholedi, sengedi, bodedi judi gele degede, bodo sale sale, bodo hulungi hulungi, sudu ju hara, hara helodon ikkini. Ei, sekke olode, se somosto sudu buduroni judi goro, tahole tomattun Buddho dhormo hono dorkar nei. Karon sini jara goron, tara dukkon lager, osanti ar lager, borgon nei ar lager. Jiyot nahi borgon nei lager, dukko lager, osanti lager, dongso obatte jar nahi agroho, durlob manob jibonan suk santire dongso guribatte jar nahi agroho, porane mage. Thatte hitte sotto dhormo? Sotto dhormo hitte lage? Dukko, dojo, osanti, upodrob wattu rokka pebatte sotto dhormo grohon gora porede. Bujile hodagan? E senotte iyot tumi eri toma dokke munisor judi kormofol bicchej golle, ei nijore judi sukkon sele, elakabasire judi sukkon sode oi, dejor unnoti, jador unnoti, elakar unnoti, nijor ontorot, somajot sot dhormo judi unnoti sode oi, ada itte tumi jiyan no golle sole, siyan hamakkai pare. Ei ju hara no hole, mod no hele, nejagorosto no hole, di ikkina gal madibi, gyan theinei judi gal mado, tahole siyeno kormo no obo. Ogyan gurinei gal madile ino pap obo. Te gyan theinei gal madile hinjan? Gyan theinei gal madana otto, eda nangan olode hodar hoda todek hulu. Te aro ekko togal didi huro hulu. Huro hulo togal dide todek hulore. Dega jatte todek hulore pele dam dum pelebo. Ba phang phung guribo, elakabot osanti obo. Thige dekko mui to dekkulore. Huro hulo holli de to dekkulore dekko ni bhante. Ene dekkuong to dekkulore, hinu to dekkulore dekkonge iyot. Undi dekkonge to dekkulore hole. Sinni parapang agede. Jebak sini to dekkulore toga, huro hulo dagi to dekkulore lung, huro hulo dagi icchonde tore pele pele gori ja. E sanye mije hoda hole hintu pap no oi. Karon tare bajele obormottun odeye bajilo. Te tuiyo adamo somajjeyo gondogulottun bajile. E sanye mije hoda hole pap no oide. Se bade manjore thogebatte judi hoda hole biret gori pap oi. Ekkale sanye gurinei kormophol bhog gotte 1990 Ingrejir moddhe amar ikko Buddho bhikkhuri mare felebatte thengmang thingmang gocchon, lub ogyanor karone. Bhikkhubo naman no di parong, hono osubide nei. Hintu je mare felebatte ayojon gocche ta naman no dim. Sibe olode Biru Bhante, ama Bono Biharot. Tare mare felebatte hoyekkan nahi te noidi ham gore. Te noidi ham gore tare mare felebatte bekkan guj gaj gocchon. Honna adot dori thebo, honna thengot dori thebo, honna dorojat thebo. Te honna suri loi tare sit gilean hana guri dibo, norolibo habi dibo. Bekkani guj gaj gocchon. Guj gaj gori siyen mui hobor peinei pe dole dale age Biru Bhantere thingmang solla gollung. Tore manje marodon ni, hai bekki. To se manuchore sine dile tui hono bejar pebe ne, hono protisud nibe ne. Bekkani pujor gollung. Ekkore hanye doriye, bojan gori hanye. Ekkore hanye ranga hola mui oye, hoide ittu hene baji. Mui hotte tui judi tarare judi protisud no nejai, tarare maribim, marim, tarare pelem, tarare bipodot pelem, e somosto sinte chetonani judi tattun thaide oi, ohingsa porom dhormo, Buddho dhormo, Bonobhanter sotto hoda jeni hor, seni judi tui monot ragi parocche, mui obosso hoi dim, tore rokka guri parim. More hoide bei, obosso hoide mui siyen palon gurim, muiyo baji dung sang, jara more mare felebatte thingmang gocchon, tarayo jahate noro hottattun bajon. Mui hissu no gurim. Ei jen tare dubure duburoi, ne tare hollu. Ei karon. Omuk bare eba, tore felebakke uni. Tui oi gadot bacche de begun. Jebeyo tibru guri salam guribe, sugi agon na dugi agon pijor guribe. Ek chitta tare haddo dibi. Tore bajebak hongor. Ei je noinei bacchero logoi bot gadot, bot do no elo nugo gadot. Jeyon bile henjan agoj, iya thanda paniyo age, adot dori tulibegi, aro jot age jo roomot nineni, dole dale tare segarot bojeinei boje, salam sulom gollo. Monga jubel ekka bijono bijidi. Jekke seni gollo, belle te mui suni agong, gor sottur bibison bari agatte. More bijoj jonne se timani gocchon, mui bekkan dong bijire bar gori. Hintu gor sottur bari agatte bibison. Hintu mui uboi pokke mongolotte gocchong, harotte noi. Tai senotte te hi gollo? Mui noi huro suni agong goi. Biru Bhantere somosto ini gori duo. Dinedi hotte, jigun ta gundo padi tubeye, odare mare felebatte. Siyan ta mujungot pele hoi di parong aro. Jibere hongor, se uddokta ure siyan mujungot pele hoi di parong ta mujungot. Te mo mujungot he guri patto noi. Te senotte hi holo? Hotte Birure de hoide no maribonge. Ado gom oye hore baro, ama pokko oye hore baro. Sade agedi hoide amare holom magile holom no de, padi magile padi no de, or sandal magile sandal no de. Ebarot geni oye de hor. Biru hoide geni oye, ama pokko oye hore baro. Osubide nei, no maribonge hor. Te ta mara no ajetto sei. Huji oyonge ektal mui. Hitte ektal huji oyong? Ode do kormo phole te molung, hodar hoda, edara kormo olung. Ei, senotte onek khetre hojje herengalottun je hono prokare buddhi loi siyanore olode mimangsa guri dena dorkar. Bujile do hodagan? Ei senotte tumi hono jonore maribar, ohingsa porom dhormo hare oi. Hono jonore judi maribatte ingit diye oi, sombhob ole senore somadha do, sombhob no ole joj guri deba. Noiyo madiyo, madile tumi hol oba. Te jiyen hintu bat paribi. Hamakkai. Ikke ogyan, shoktisali manuj oi jeyon noi, tara maille tumi bada di patta noi. Sujug guri deba. Tumi hare bada dibe ekkini? Pholonare no maccho, dobonare no maccho. Toma hudu more tui bada do. Maj no maccho, sugor no happo, huro no maccho, samuk no tullo, iyeni tui mana goro. Bujile to hodagan? Te seni tumi mana goro, tuiyo no goribe, toma itto hudumoreyo tumi sitti so, nadin sitti so tok, ba puo sitti so tok, mok tok, ji tok. Uboy pokke tumi senore mana gora guri goro, tumi nijeyo no goccho. Tahole jen mongol oi jebo, jen ortat sottun tumi rokka peba. Te ikkine ar bej hoda no hom, ikkine tomare jeni hoi dilung, jora biris bibinno jagattun do eccho. Te ikkine tole dale tumi hiyoi rokka guri no paribek amare. Jemon Bonobhante Buddho, Bonobhante hoda bad do. Buddho ole sej, tar uguredi jonmo jonme kolpo kolpantor udik peye, kiyoi nei. Gom golle hi oi, harap golle hi oi, ta dokke udik peye hi oi nei. Ekjone ekko huro happi, hurobo te hoi jonom jeinei je, hi prani einei je hurobo happede je kormo phollo bhog guri ebogoi, te siyen bekkani hoi pare. Ekjone sroddha chitto loi Buddho adi sotpurush jore noniye guri ekko salam gore, se salammo te hoi jonom pore se punyo pholan pebogoi. Buddho sedokkani hobor pai. Se Buddho porjonto ullo unore te bujei no pare, tallo ullo gurinei norogot jeyon. Tahole ullo manjore hi oi ni no pare. Jemon hi, hokke pul, sammul, se saj goronne ul, gaj ul, prai hei pare, baj ul, hintu munussoro ul hei no pare. Sammo ullo hei pare, hokkeng ullo hei pare, hintu munussoro ullo hei no pare. Bari agatte munussoro ullo. Hele hobal puri. Ei munussoro ullo sangadik bi. Ei jekke munussoro ullo, tumi ullo no oba. Ullo ole no borbad jeyo. Ulloi tomare hosto de. Te senollai ei tumi sot pode solo, te Ponchosilore sotkora hodabar je elakat, je somajot, adamor moddhe somaj ikko age, somajor moddhe mattosse dagi, membacche thele membacche, chairman-e thele chairman-e, harbacche, ar hoje bade habore hadon, tara hodale somajcho uder bojer. Sei manuchun judi susil ole, sei manuchun judi susikkito ole, oporjonno tara hamakkai sinte guri pan hodagan. Harbacche murubbigune, majonye dai judi bojong ole, odorayo tarare sogedi no debak, bojong hamani gotte. Onene hodagan. Te senotte age tumi murubbigun gom oi paronne chesta goro. Manjo dokke boro boro murubbi noi. Toma somajcho salibatte tumi murubbi. Ei je murubbigun tumi gom o, nijor bektigoto tumi nije murubbi oi paronne chesta goro. Nije judi Ponchosil palo, tumi boro boro murubbi oi gelagoi. Porogal judi bichej goro, boro boro murubbi oi gelagoi. Iyen olode sotto. Te jar, ikke jaro dinno ecche, belle ole habor lage, retto habor lage, benne hi hi porjonto. Kintu jar oggen guri judi reni se tele, jonommo jaran thebode dokken, no jebode dokken jaran. Kintu jaran to son maj jebogoi. Fagun majo se sodo poille do jebogoi jaran, sekke aro goroman lungibogi. Goroman jekke ebo mone gora jebode oggen no sele, jonommo goroman thebo. O morar goro, edokke gorom oye de rottao, rottanore sekke goibi. Mone gorotte goda jonommo rottan thebo. Iyen jogodo niyom. Iye thik tumiyo ikke ago, bekku nei sidi, no muribede dok, ami muribo. Jaro dinno ecche, gorom dinno jiyegon. Ei sanye onne amar, tomar amar bekkunor ayugun puri ebo. E puri ebo, e tar age tumi sotorko oi thago. Sotorko judi no, dega borbad jebo. Jemon, gari bodot olode hi gora pore? Gari bara unju gulo pore. Bara no dele tore driver-e no nibo. Munedi jade, hattonot jade, sol budi mijel hojal hiju thaola lage. Gaj kattonot dele hi lage? Ara hurol lage. Agedi do gaj kappon noi, hi loi happon noi, anni. Gori gaj kappon noi, ikke do habon noi, anni. Ikke gaj kappon noi. Siyen obak age. Agedi jugole anni. Gaj kappon noi, aragan tana tani. Te agedi gaj pacchon na hingiri. Hingiri noi pacchon na. Tokta pacchon ne o. Ikke patton ne grrrr. ekkan sakka guri guri. E baga gej eno. E jette olode agedi gaj para gele hingiri, ikke gaj para gele hingiri. Agedi gaj haba gele hingiri, attiyan, ikke gaj haba gele hingiri, attiyan. Iye thik porokalotte atter olode moitri. Ami muribo. Te jemon gaj haba jei jei aragan judi no tele, hi loi haibe goi gaj? Jum haba jei jei thagolan judi no tele, hi loi haibe goi jum? Bana jar berele do gaj jum gojje no puribe. Her pudun nai do gojje no, thagola lagibo do, aro haba puribo. Ye, porokal judi jei jei hole hi loi jeba? Bana pap guri guri ago, muribo. Muribar agedi judi bana pap guri guri thago, pudut guri papo monan jonmo obo. Papo monan jonmo obo, pappani monot udibo moronor pore, obujo, tumi hino hule jonmo loba. Ui sekke tomar noi de jinissan adot udilo. Ta kujol kormo judi, punyo judi tumi sob somoi goro, ponchosil palo, mokko lalon palon goro, ei buro buri icche, adamot je estobir agon, mo estobir agon, je buro unore, buri ragiri, dole judi nagorotto sitti sore jebabe palan, tumi palor, toma mo apune tomare singiri paleyon. Tumi jebabe sitti so palor, sebabe amare, ama ma bappune paleyon. Thik jara buro oyon, se bujje buri, tarare yo tara ma bappune sitti sore tara paleyon, ikke tara buro oyon. E thik sitti sore jingiri palai sannye guri buro burire judi lalon palon golle, giritti oro pudobo, giritti oro porbabe, ma bap sor sori judi palon golle, tahole eta jum haba jatte hi thagola loye, gaj haba jar ara loye, hodar hodar. Ui sekke motte gom jinis tomar ontorot ejebo goi. Je je ho pujot gori ado thagola lola, ado thagola lola ham sai. E thik ei yo gari podot, je je hole gariyan judi thik thele gari udi hu guri jagoi jaibo. Gari no thele da au hau. Switch-o dabe dabe dak sobot. Ha, hokke ebo gariye. Switch-o dabe dabe dak. A gariye nei. Obosta haram noi kini. E thik, e yen olode suk thogade, ole ok nole switch-o dabe dabe tha puribo tomattun. Hino hule ja puribo. Ei senottun gom jinis olode porokalotte, porokal bicchej, kormo pholor proti bicchej, ar ki Ponchosil palana, jiyen tumi neng mogoi thangoccho, nege moge puo jiye, doye gora guri gorana, ar ki di buro burire Bhogobano dokken guri lalon palon gorana. Buleyo, manjore hu solla hu poramorso no dena, gom solla gom poramorso dena. Ei jen olode tomar gom jinis. Ei je gom jinis sene moribar hure hure hujut guri lungebe jama tumi. Gari podo pajara hure judi bacche thago. Degi nala jo, Hagrasuri jo, Rangamatte jo, Dhaka jo, ba Maricche jo, Sajek jo. Bacche thale je je paribe, noi 1 ghonta jer poribe, noi 2 ghonta jer poribe, sol lunge dibo go. Undi judi, ei sukko judi gari bacche thago, jan no lungibe, haron jo gari no jebo de to. Sukko judi bana bana moja hamo, pugi hamor he bade dam dam oi so. Ole nole dunno, biri dunno heye, letto poribo ki? Mu panye obode. Hino gariyan no jebo, jat no ebo gariyan sidu. Iye jara, koi donga hodani Ponchosilor birodita, mokko no palebak, dole dale, juara hobak, buro buri no palebak, porokal bichoi no goribak. Ui, rukko sere gari bacche hoide dokke, jat hai do sukko no ebo. Jat santi no ebo. Je adi adi je iyot, ette sit maille daguri hebe aro adi adi. Karon gari no lungi hoide de sidu. Je thengani loi je, se thengani loi hebe. E judi jen hoi dilung, sebabe judi tumi mori no paro, je dada gode thei no paro, moranar pore jat sukko no ebo. Je dukke, sei dukke. Je osohai, sei osohai eba. Ei, ja hok, bej ar no hom, hoda do hole hono no puruai. Te henjan hoi dilunge hodagani. Te ikke olode tumi ei omonusso rugottun rokka pebatte so, judi elo sutro un hoi dile, madiyan judi bar bar jed aro bangi jai, toile mone goribe ar iyen bale no obo, bangi jana doi thebo. Ar rokka ole do oi gelo goi, bujile hodagan. Te senotte olode hodat kale judi rokka no ole onyo bebosta guri peba tumi. No morotte aro iyen no balo, moribar hoda tomar iyot. Set toman hojje no dol nei jagat hiyogan tulo gojje. No morotte iyen ekkan mongol. Hintu moribar hoda elo, bujili? Ekka jaok. Otit bortomane suk santi nirapotta pebatte, jalabbor guri ala jala guri hebatte, je ham goror, ekkan bile punyo ham sunile agudi agudi jor. Te Ar bile ekko songora ecche, songorabo jabo hure mudi don sokkunot, leda oye hole dabo dabo songora lora jor. Uboi pokke jor, emon paji tumi, gom ham peleyo jor, banney ham peleyo jor, era he pai di. Te hittedi era he pai di, sidu dabo dabo no jeyo ar, te era hodok kelong, ei mondoi, gome ije golli, te ei toma sucheng sucheng moni loi, era hela, maj hela, samuk hela, mot hela, silon hela, gumuro hela, no ai para jinis nei tomattun. He, gorette mile morot dari bola, seuno hela. Uliya nagare hela. No ai para jinis nei. A hoi bale dola. Je ode ode iyotte bazarot bejonnai loitte juni dok side side o. Ekkene togana hi dorkar? Eto helong, songora helong, et helong, goru helong, hissu loi do santi no olo. Helong punedi gelo. Helong punedi gelo. Bana bana ele bele din jok, lulong manjor tin muk. Hissu nei ar siyeni olode. Ele bele din jok, lulong manjor tin muk. Bana bana somoy pore hadana. Ei je nikkine bad dinedi somosto ejo ejo hudu ejo Ponchosil sikke goriyoi, ejo ejo Ottosil sikke goriyoi, ejo ejo giritti ora binoy niti eni lalon palon achar bebohar guribatte, gom mane sigibatte, susikkito oyo, ei singiri bola boli goro. Sei dinno se somajcho jekke toma idu ei paribo, siyen Buddhor adorsho somaj oi jebogoi, Buddhor ajjo somaj oi jebogoi, sekke suk obo, sekke hono kale oi Rukkongo sere jemon holung, gari podo hure tele gari eje, oi Chakmano sukko tele gari no ebo. Hintu durlob manob jibon pobitro ham golle. Tui Rukkongon morloi, town-ot mor, gajor tole mor, debeda guli heinei mor, manjo guli heinei mor, sukkon toyo pujut guri lungibogi kujol hormobo. Sekke hintu tomare mije hoda no obo sukkone, sekke jimit guri lungibogi. Jemon siyong gurobo, no har, duk kam no gore, no togaloi era maj, he golle, vitamin-o nigiler, sucheng gurinei. Siyong gurobo dukke no hoto hoda hoine jane, he gore, galloi, buje. Asai, he no puriye vitamin har bukkottun, dabo pani har. Aki, mui akko mo punono gubacche, no hor gurobo. Hijecchori doi dedon no. Gurobor punyor ole. Te jor utti, mor jar gorer, hoi no parer. Hijecchori habor ure dedon. Gurobor thoga no gorer seni. Seng hoille ejette. Iye punyorban manuj, je jonmo to sa, te so sukkon jimit guri lungibo, siyong gurobo idu jar para sujog subide nei. Bujile hodagan? Te sekke tomare dharmik obatte hongotte. Poro dharmik oa jai no thakko. Te tomare siloban obatte hongotte. Poro silo oa jai tumi no thakko. Te ekkene jaok, otit bortomane ja suk santi pebatte je hormo golle, ei hormo loi tomar suk ejok, ihokale suk ok, santi ok, ayu unnoti ok, ayu unnoti iyeni borgot ok, tomattun giritti ora binoy niti, Ponchosil soho, Trisoron soho, Trisoron grohon gurinei, Trisoronor gun bujinei, Ponchosil pale pare para, upojukto mon, manosik, upojukto bicchessen guri udinei, ihokale je jedokkon jeda ago, sit suge, mon suge, alula dulala, dhormo suge sugi, mono suge sugi, jono suge sugi, madi suge sugi, bekkani soyong sompunno suk santi loi thenei te, moribar age tomattun sot gyanan pherot peinei be. Jotodin bhobo songsarot obidde trishna hoi guri no paro, Buddho dorson dhormo lab, sari ajjo sitto gyan, obidde trishnare hoi guri no paro, totodin jahate hino hule sari upai, osohai hule no jene no je, debo hule ele uttom debo debi, manob hule ele uttom manob manobi oinei, debo manobor uttom uttom sukkoni gurinei, poroborti bek dukko doja osanti upodrobottun rokka peinei be, obidde trishna hoi oinei punyor phole jahate tumi mukto oi jei parogoi, ei boran dinedi hodagan thum guri dilunge bol.